morning. Good morning ka mga kaitik. Kumusta ka mo dyan mga kaitik? So, praise Lord. Bagong umaga naman mga kaitik. Yan. Itlog naman tayo mga kaitik. Praise Lord sa bagong umaga. Yan. Kaitik. Salamat dito kaitik. Ng itlog sa bibi kada agaim nun kaitik. Pwerte yung vitamina. Parang katambok sang itlog kadagay kaitik. Kasi hindi ka na mamahaw. Itlog sing itik lang okay na.